ikintu cyo gusakrifya abantu canke ico ni ikintu bazi cyane. Kagame ico nico ciwiwe arakizi pe. Ngiye kuraba urupfu bw'uyu Lieutenant Colonel Uwingoma Muroberi abarukoreye propaganda n'abanyarwanda. Nuko kuntu yishwe n'ibiki byose nibo nyene bagarutse bakabivuga. Biravugwa yuko drone yamurashe yoba yari imaze amasaha arenga 28 iri mu kirere imutracking. Iyo drone kugira ibe iguma itracking umuntu iba yamaze kuronka coordonnées yiwe imaze umwanya kiramukurikirana irondera mu mafavorable. Mu gihe drone ikubise ahantu hari indogozi zibiri zikomeye z'umuhari, ahantu hari Lieutenant Colonel na General, ubwo ijya drone yatewe Wiringoma na General Makenga ntiyari ifise umugambi wo kurangiza M23 gusakrifya abantu bakunze kubikora nk'uko bivuga igihe makanika apfa mu ntango ça aurait pu être attribué kuri réussite ya FARDC mais à la fin byagiye biragaragara impamvu yarapfuye. Finalement byavantajije cyane u Rwanda gusumba FARDC. Ubwo urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma sikugira bazimanganye abazoshobora kubabera intambamye mu gihugu Rwanda canke Kagame bojanwa mu butungane mpuzamakungu ku vyaha vy'intambara bagirizwa muri Kongo. Wiriwe change mwana musi bivanye na umuherereye ndavuga kuri micro ni je nyene juste gale for more aka Black Machine Black behind the camera mwitu musaza nabakuye muri ndabasana ngaha kwa kuri ahandi ndabwira kuno musi tuje kuganira na cyane ko tuje kugari bijanye n'akarere kwa kuri ahandi ego ngira murabizi ko kumuva ku musi wejo havuzwe ibijanye n'urufu rwa Wiringoma hakaravugwa n'ikomereka yuri chargé des opérations mu mugwi M23 kwa kuri ahandi ni vyitso kuganira rero ndababwira kuno musi turi kumwe n'umutumire wacu nawe sundi yahoze mu gisirikare cy'u Burundi ni Lieutenant Irakoze Dieudonné besho muzika Dione niwe mutumire uno musi. Mbega uno musi ku rubuga rw'intambara bimeze gute mwibaza ko kubijanye n'urufu rwa Wiringoma izi nguvu FARDC yazikuye he n'ibindi vyinshi tuzaganira kwa kuri ahandi ndabera kuvya gukomera ndakuramusa yakubahwa Dione. Ndakuramusa cyane Juste Gaël ndabashimira ko utumire kandi nibaza kuturonka kanya kukuyaga kwibi nabiriya kubica ku masonga. Ego nizira komeze neza neza cyane. Ego umwaka umaze amezi abiri tumatuje mu kwezi dutangura ukwezi kwa gatatu. Tubwire ibijanye n'urubuga rw'intambara racacana mu buseruko w'igihugu ca Kongo murubona gute intambara yaraheze? Uno munsi murazi ko ukwezi kwa hera M23 yarigeze mwari wa M23 wari ugeze uragera Uvira uko atantambara ihabaye aho FARDC n'abafatanya bikorwa babo bashoboye kuhirotira bisabwe canke bivuye uko ako za Washington zavuga amasezerano uko byavuga cyo mpamvu ingabo mu kuvayo tangwano yahabaye Uvira mwese murabizi ko mu gufatwa bwira M23 yijemwo nta ntambara yahabaye ni nkuko nabo nyene mu kuhava nta nindi ntambara yahabaye bwira bahave nabo nyene habaye pression ya de la part ya Tazumwe za Amerika kugira nabo nyene bashire mu ngiro bagerageze kubahiriza y'amakoro ya Washington ariho nabo bawunge bakaca bahava. Ariko rero mu nyuma bamaze kuhava hari byaciye bitangura mu misozi yahanamiye Uvira intambara zimwe zagiye ziratangura mu iminsi tuvuga ko imigwano isa niyongeye gusubira urere bwa Minembwe hari zitwa za point 0 hose. Rero nk'ubwo rupfu urundi uko mavuga ngo yahora ari umuvugizi wo muhari ari Lieutenant Colonel Uwingoma ariho nawe yaciye yitabira Imana wewe yaguye mu migwano ikaze yabereye kwirabera mu karere ka Rubaya. Rero mu iminsi tuvuga yuko malgré iminsi y'agahengwe yahora ubu bisa nuko ingwano zasubiye kwaduka hagati y'izo mpande zibiri.
Muriko barabitubwira turi mu gihe mwe muvuga ko M23 yafashe Uvira atantambara ibaye bivanye n'amasezerano. Aya masezerano mubiramutse muvuga uko amasezerano yaremeza neza yuko hari ico yavuga kubijanye naho M23 yagarukira. Ubundi uca amasezerano yasaba yuko hazogenda haraba retrait progressif mu turere bari barigaruriye, ariko proportionnellement nkuko u Rwanda nagwo ko gwabisaba bavuga ko iyo retrait y'ingabo ko yo KDM 23 bavuze ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo, iyo retrait yari kuba progressivement nkuko bo babisaba. Uko dufate nimba u Rwanda rufite ivyo gwagiriza Congo bwati Congo ishobora kumbere kuba icudikiye za FDLR zishobora kuba ziri isanzwe ziri mu gisirikare ca Congo. Rero ubundi amasezerano yategura yuko hazoza haraba retrait progressif bivanye nabo FARDC nayo izogenda irashikiriza. Ariko rero burya abantu bayagabiri, ariko rero kuja mu ngiro ugasanga bishobora gutwara igihe kirekire, kuvuga amakora araba ariko ntastipira igihe nyezina ategerezwa kuba yamaze kuja mu ngiro. Arico gituma nuno munsi mudatangara nko muronga kumva iyindi migwano yadutse ucaye umuntu yiyumvira iske yamakora aracariho, ega aracariho, ariko nivyo bindi bibazo biracariho, ivyo bana yabashamirana biriho, nivyo biri ku rubuga. Turi mu gihe kuhera ku munsi w'ejo havuzwe vyatangwa ari bihu ariko biratebera b'inkuru urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma. Ku bwanyu urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma mwagwakiriye gute? Mwibaza ko rugamije iki? Jewe rero urupfu rwiwe rwa Lieutenant urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma umuvugizi w'umwari wa M23 ntabwo nigeze ngomba kurufata nkuko abandi bariko baragufata. Ni gute? Na Bibiliya iravuga ati umunyabwenge yamana amakenga. Rero amakenga yanje ahagaze kuki? Amakenga yanje ahagaze uko jewe ntigeze mbona d'après ibiko biravugwa bigaragara yuko FARDC mugira yayisise une telle opération yakoresheje renseignement ishobora kuba yahawe na Israeli, kandi kabifise abayifasha mu bintu biriya notamment sur l'utilisation ya drone. Rero amakenga yanje agumaho ca nibaza ati eske none ko u Rwanda kwari kumwe na Amerika wasanzwe wisuteni nizo puissance nyene barabakuye kw'ibiganza ku buryo baba bageze no munsi aho batanga emplacement clé yaho bari bakanakora duteres opération kuko kindi nibashoboye kumugera ko ujya n'abandi bagera ko ejo ni kuvuga ushobora kumva chef d'état-major M23 yapfuye yagize iki. Mais ahandi naho ngaca nongera nkagaruka inyuma nkibuka opération y'igihe umwe yahoze atwara twigwane ko ya General Makanika kuntu yapfuye n'amacirconstances yapfuyemo. Ari bya nicobona yuko nimwe bahora bavuga ati un bon joueur d'échecs doit toujours prêt à sacrifier un pion. Rero fatiye kwico wowe nkubwiye gaca ndaba n'abagerageje gukwiragiza ijya nkuru y'urupfu rwiwe. Je nabonye hanini information yavuye mu Rwanda gusumba kuba muri kote yabayikoze. Rero gerageje kuraba urabona ko hari ikindi kintu ashobora kuba ari undi mukino, ariko rero nkene uwo mukino ugira utahure si ibintu umunsi umwe canke ibiri bicutera ubibona, ariko au bout d'un mois umuntu acabona impamvu ikintu nk'ico kiba cabaye. Kuko tavyibagiye bien que Israel yoba yatanze izo renseignements bakabishira mu ngiro bigacamwo, mais le 21 février il y avait un sommet entre mu Rwanda aux États-Unis, Israel n'u Rwanda, kandi vyari ku bintu vya défense sécurité mu karere. Narijya u Rwanda ubona nka pivot stratégique
umutekano wo muri kano karere babona comme allié sûr fiable kuri bo kugira bashire mu ngiro imigambi itandukanye yabo. Rero urupfu rwiwe kuba ruri confirmé ko yapfuye, c'est une vérité à ne pas contester, mais yapfuye gute, byazananye n'umupango, est-ce que ni réussite ya FARDC canke n'umupango w'u Rwanda ses alliés? Aho rero niho haguma hari akabazo. Ariko nk'uko bivuga igihe Makanika apfa mu ntango, ça aurait pu être attribué kuri réussite ya FARDC, mais à la fin byagiye biragaragara impamvu yarapfuye. Finalement byavantagije cyane u Rwanda gusumba FARDC, kuko imbere ko Makanika apfa twigwaneho ntabwo yagomba guparticiper activement mw'iyi mouvement. Hariho ama divergence amwe ku bibazo bitandukanye byo batahurizaho ku buryo bitaba permeta gusanga bashobora kubakorana hamwe nyezina nk'uko uno musi bako barakorana. Mais kuva apfuye twigwana ikarongo ubundi burongozi, byaciye bigaragara yuko M23 twigwaneho c'est même corps. No musi twigwaneho na M23 byabaye même corps. Rero urupfu rwa Wiringoma yego yapfuye, me hashobora gukurikira iki, hashobora gukurikira iki urupfu rwiwe? Ivyo ni ibintu tugiye kubona mu minsi iri imbere, ni ibintu bigiye kudutahuza izindi verite, kubera iyo ntambara harimo ibinyegezwa vyinshi biba bikenewe za rimwe turavuga kugira abantu babibone. Biravugwa ko hari umucangiro akomeye cyane yitwa Eric ngo arasisha drone bidasanzwe. Mbega abo bacangiro ubu FARDC ifise gushika kuri uno mwanya, tuvuge ko ubu FARDC ku rubuga rw'intambara kubijanye n'ikirere ikomeye cyane gusumba M23. Ico no kubwira Eric Prince kwanza ninde? Eric Prince niwe muyobozi ujya groupe privé ya gisirikare yitwa Blackwater y'abanyamerika. Bon, bafitaniye n'igihugu kibanyi ca Congo, bagiranye contrat de 700 millions de dollars, ariko mu makontra yawo uko byanditswe devait sécuriser amasite minier cyane yari muri parti ya Katanga. Rero kandi bavuze Eric Prince ni umunyamerika, mais tuciye dusubira inyuma kugira utaho jo Blackwater iri kuri Amerika, nico Wagner yari iri ku Burusiya. Ubundi ugiye kubira ucumengo nta lien direct bihari hagati ya Blackwater na Maison Blanche, mais ubundi bihari. Ni kuvuga mu masezerano Amerika yagiranye na Congo, urazi yuko basezeraniye ibyo gucukura ubutare n'ibiki moyena sécurité n'ugarukana amahoro muri parti ya est ya Congo. Mais ubwo butare none amegizo buri kuracukura qui pourra sécuriser ça? Ninde azokwasira transport yabwo bukagira aho gaterezwa kugera mu mutekano, surtout ko l'est est connu comme une zone irimo intambara z'utavanako. Rero Eric Prince aliriye indirectement na Maison Blanche, kandi Eric Prince bien que afise contrat we ubwiwe, compagnie we ifise contrat vya defense na leta ya Kinshasa, mais Eric Prince ari hajye naho nyene ku bwa intérêt ya Amerika. Rero kuba nk'abahoze ba Eric Prince mu gisirikare ca Amerika, kuba bashoboye kuba bafise ubwo bushobozi bwo gufasha igisirikare ca Congo mu bice biriya, ni ibintu bishoboka, ariko hanini ico jewe mbona gituma superiorité yo mu kirere ni kugira ziriya ndege ntibikwiye yonyene, ahubwo renseignement. La personne qui fournit le renseignement aujourd'hui niwe ashoboye kudesida ko yijya ntambara uko igenda, kuko en fait renseignement mwizi ntambara muri tipi ntambara y'uno munsi, renseignement ikaze cyane gusumba ibikoresho. Naho wumva nka uko numva operation y'ukurandura ujya, biravugwa yuko drone yamurashe yoba yari imaze amasaha arenga 28 iri mu kirere imu tracking.
iyo drone kugira ibe iguma itracking umuntu iba yamaze kuronka coordonnées yiwe imaze umwanya ikiramukurikirana irondera mu favorable surtout ko iba idetecta sur un périmètre un peu élargi rero bitwara kanya kugira umenye exactement point aho iki misi itegerezwa gukubita ukamenya ko atagusha buza kubamo rero abo basigaye bapfunitse yo renseignement rero nibyo bakaze cyane ariho aho ca nibutsa abantu ko president wa Israel par le premier ministre president wabo hari urugendo récemment mu mwaka uheze yari yakoze c'était le 25 novembre 2025 yarakoze urugendo muri Congo aho mu byo basinyiraniye harimo amasezerano fasha yuko Israel ufasha igisirikare ca Congo mu vya technologie ndetse n'ivyo vya defense n'ibindi moyena ko Congo nayo ishobora kudeplacer son ambassade ifise Tel Aviv ikemera kuyimurira Jerusalem ari rero soutien diplomatique de la part de la RDC envers Israël uziko banabikeneye cyane muri minsi bivanye n'impari nabo barimo mu karere barimo ndabumva neza ubu Congo irikikorana n'iperereza rivuga ko ari rya mbere ku isi na burya abanya-Israeli perereza ryabo n'ubu ryubashwe kuri ino si ego rega Congo bivanye n'amafaranga ifise nta kitogura rero ariko vyaraswigura amahoro kidi kugura ikintu ntibagura amadrone gusa même le renseignement s'achète rero naho bigaragara yuko uvyo babishoboye ko niyo superiorité yo mu kirere bayifise mais naho nyene bitabuza umuntu kwagumana doute kuko umuntu akwiye kugumana doute ni eske ni ba Israel no munsi kwirakorana na Congo en matière de renseignement canke ivya no kanetire y'ivyo bakorana n'u Rwanda navyo eske vyarahagaze gushika kwisaha ko ndabizi ndazi ko tabihagarara kandi ugiye kuraba hamwe wohogira uwo wibaza no munsi ati Amerika Israel na zande zitangwe kurekura umwariyesu wabo hano mu karere ngo zitangwe kurekura u Rwanda nibaza wowe vyibaza uko yo bari karihenda cyane ko bica bisaba ko umuntu atreti biri munsi cyane kandi bica bisaba ko dusubira no muri ya masezerano ivyo basinyiraniye c'était prévu yuko kandi ndagushika kwisa ndazi nibirahinduka ubutare bwimbwa Congo bugahingurirwa mu Rwanda ukabona gushikira isoko mpuzamakungu aho Amerika iteza kubudanza kwishaka ikabiza ishaka rero gushika mu mwanya ndabona yuko tukiri mu kandi gakino kare kizo puissance ako bakinisha kuko tunavyibagire na Amerika ifise intérêt que intambara yohereje kuri inyungu yabo ni ndende cyane bishobotse ko intambara ibandanye igihe kirekire ni inyungu yabiri ubundi intambara hamwe yohagarara ejo gani bimwe bavuga la guerre c'est du business tant que intambara ari business nta intérêt nimwe bafise ko intambara yohagarara ejo non ils ont intérêt que la guerre perdure nuko rero turi mu gihugu dusigura ati urufu rwawe Wiringoma rurashobora kubazwa n'igihugu cy'u Rwanda kuko hari inyungu nkuko bivugwa ubwa mbere byavuga ngo makanika yishkuku mu nyuma bagasanga hari uruhara rw'igihugu cy'u Rwanda ati nibi turabe neza mbega kubwawe hamu Rwanda go bagwarishe Lieutenant Colonel Wiringoma kunguka iki basi kumwica tuvuga nukuhe erega kwica umuntu ariko aravuga ni nkena oye ushobora gusanga ego si wowe wamwisha ariko ukuboko kwari kumukingiye wagukuyeho wagitahura mwico gihe abari ivyanye nakubwire enjeu d'échec barashobora kwemera gusacrifier umuntu rero kubona yo yarabaye sacrifier nk'ivyo ntangaza muri siko bakunze gukora gusacrifier abantu bakunze kubikora notama naho ca uhera amateka y'u Rwanda nuko FPR yashitse ku butegetsi buri gihe bamwe bashoboye gusacrifier ikintu kugira bagire kuco bagera ko kintu kirekire canke cyo
uwindi nteguro nini iri un peu plus vaste. Nk'ubu ndashobora guheza nka karorero umuntu ashobora kwiheza une hypothèse par exemple, ushobora kuvuga ati ok, nimba M23 raporo yo yasohora yavuga ati twebwe murabona turakurikiza aya masezerano, twahagaritse imigwano, aba nibo basotoye n'amadrone iki, me ico urupfu rwiwe rukaza gukoreshwa nk'ubusigura rero nabi ibyo bagiye gukora bindi bishobora kuba ari na bibi. Rero aho hose umuntu aguma kanoye, aguma akurikiranira hafi kugira umuntu atahure le fond y'ibiriko biraba. Kubona urupfu rw'umuntu gusa ugaca tera bubaze ajya ubutwawe n'ibishobisho, nke niyo ntambara biragaragara ko nta bishobisho bikwiye kujamwo, buri kantu kose gakwiye gukurikiranwa, kaba gato kaba kanini, kurikiranwa kakigwaho cyane, kagatuma umuntu ashoboye kwantisipa n'ibigiye kuza. Turi mu gihe Wiringoma drone yari hejuru amasaha 28 murondera, vyongeye atari wenyene na General Makenga ngo nawe nyene yakomeretse gose. Tubwire gukomereka cyane gwa General Makenga gufise isiguri yayo. Bon, kugera kw'ivyo ntabyo noshobora gukonfirma ko nta nico no mwumwanya gukomereka kuwo General Makenga, nibaza ko ntawo bivuga cyane kuko kugera ku mwanya nta makuru ari sur verifié aravugwa ko kwijanye n'ivyo. Ivyo nizarumerere ca zikurikira ko hari undongozi umuntu ashobora guca yumva ati hari n'izindi, ugasubira gusanga tutwara n'ibishobisho tugiriye kwiza, ariko bera mu mwanya kukayo nibaza atabiravugwa ko cyane ku buryo nkene ivyo tutobisamarira ko. Me umuntu yoba arahagaze ku yongo rupfu rw'uwo me rukigwa inzirizi afuyemo bigamije iki? Kuko birabe ugiye kuraba urupfu rw'uyu Lieutenant Colonel Wiringoma Muroberi, abarukoreye propagande n'abanyarwanda, ce sont les médias qui opèrent à partir du Rwanda ou bien de l'extérieur du Rwanda, nibo babaye abambere kwikwiragiza. Rero umuntu agaca yibaza akabazo, est-ce que si M23 ari u Rwanda, est-ce que ils ont quel intérêt à ce que information nkeniyo, ubundi information nkeniyo abandi babwirizwa kuyinyegeza kuko ishobora kuza ibesa niveau ya morale des troupes canke iki? None ils ont quel intérêt kubona ari bo babaye abambere kuyipropager? Ega nuko kuntu yishwe n'ibiki byose nibo nyene bagarutse bakabivuga. Urumva ko aho hantu umuntu abigenda kubya ati umunyabwenge yamara Makenga, umuntu abwirizwa guca hashira akabaza wibaza kubera iki? Impamvu ndazi hariho n'abarundi mutari bwigere mubona bandika ko kuri nkena abantu ivyo, ariko no munsi mutangara mugasanga baraye bavyanditse ko. None izo kerente parce que iyo information mengo bateza kwigaburira isi yose kubera iki? Uti mu gihe abarundi nyene ba publiya yuko abarundi bapfuye bagese uno munsi gasanga nabo bashizeho nakayapfuye. Urumva ko kabaza umunyabwenge yamara Makenga, kandi akantu n'ubwo kaba gato urakigaho, naho umuntu aba yapfuye n'ivyo me naho yapfuye urupfu rwe ntiruheze, ubagaruka ukagwigaho ukagomba kumenya impamvu. Naho rero ngomeza kubaza nimba u Rwanda rukiko ata mu mikorere canke imigenderanire bafite na Israel na Amerika n'iki bitigeze bihagarara, rwamukuye ku kuboko gute? Iyo kuva ega bakuyeho ico gute kugira basange indogozi za M23 kuko porte parole umuntu muto babe bageze aho batanguye gushobora kuza barabica, bakuye ku kuboko byari. Est-ce que bisigura urupfu rwiwe tworubona nka sinye yuko Amerika canke abandi za Israel n'abandi bakuye ko amaboko uwo bahora bakorana? Est-ce que twojana nizo hypothèse? Nibaza ko twoba twihenze cane, twoba dufashe ama conclusion aliative. Turi mu gihugu Rwanda kuri plan diplomatique biriko biraboneka ko uriko uratakaza ingufu, aho ubona ko abarutunga urutoke babaye benshi. Wamabonye ama raporo yaho ni uramaze no kumva ko n'ubuserukiye igihugu cy'u Rwanda amaze kwiyemerera yuko bafite ivyo bakorana na M23. Mbega ku bwanyu ubwo urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma
kugira bazimanganye abazoshobora kubabera intambamye mu gihugu Rwanda canke Kagame bojanwa mu butungane mpuzamakungu ku vyaha vy'intambara bagirizwa muri Kongo. Uriya sindabona yuko biragera nk'aho hantu aho twotanga kubona ko izo nzira zishoboka mu mwanya wa hafi, kuko ugerageje kubiraba aho uwo tahura nk'enuko ati bari mu gufata abo mu Rwanda batwara imbere y'ubutungane mpuzamakungu, aho umuntu yoba yihenze. Ni gute ubundi umuntu muzi ko hazogera aho umuntu amuhamagara mu mwagirize muri ivyo bintu, ntimwohera kumuhamagara ngo abanze yumvikane nawe hama mubwire ivyo mumusinyira n'inyungu mumwereka inyungu ziwe, ubundi mwamwereka iziwe. Niyumvira yuko aho hantu Amerika yaba bari bagomba nk'iyo option ntabwo bari kuhamagara u Rwanda na Kongo ngo bagire ivyo basinyiranira. Iyo option nibaza yuko iri mu mitwe yacu na bamwe, ariko mu bazungu bashobora gusanga iyo option itarimo, yaba yari irimo Jesse mbona impamvu ariko gutuma ku Rwanda hari aye ngo rusinye. Kandi noneho ugiye no kuraba nta bihano biri ku Rwanda cane biremereye vyo kwerekana yuko ico kintu coba kishobora kuzoba mu myaka 2 iri imbere canke nta kintu, nta birego birebire bihari tuma wiyumvira yuko ejo bazoba bamuhamagara hariya. Ni bimwe nagomba ndakubwira ati no, muzungu yamara umuzungu, kandi umuzungu aja kwereka gufitiye impuhwe atagufitiye impuhwe, afitiye impuhwe ivyo agukurako gusa. Nibijya uzoza wumva umupaka urugara, ejo tukavuga ko tuguruka, igihe ejo ukumva wugurutse, waje kuraba mu kuguruka umupaka vyaciye mu nzira yiwe, urumva ari delegation y'abahase n'Nations Unies ngo baza kugira aide humanitaire irengana. Meske ni aide humanitaire by'ukuri ateza kurengana? No, bagomba ko bobo business circuit yawe ntihagarare. Ivyo bakoraya muri Kongo birakeneye inzira bicamwo kugira yubanda bingera y'imipaka yugaye, birakeneye inzira bicamwo. Me eske iyo ni verite nziza yo kuvugira ku mugaragaro? No, aho bica bitamikwa impuzu ko ari pour faciliter l'aide humanitaire ishikira abana bariya, ariko que ibiri munsi c'est tout autre chose. Rero nivyo niyumvira ko ikibazo ca Kongo kubona cagiye mu minwe ya Amerika ntibizotuma ikibazo ca Kongo kinyaruka cane gukemuka. Nibaza ahubwo bwo bizoteba cane gose, kuko ni bimwe nako ndakubwira, l'intérêt des États-Unis n'est pas que la guerre finisse demain. L'intérêt des États-Unis est que la guerre perdure imara imyaka myinshi ishoboka, kuko ugiye hari amahoro rega, hari amahoro hakura intérêt, kuko Kongo yoronka amahoro ejo ibe bari ku butare bwabo Amerika yikiburonka ko nayo drama concession yako bararonka, ntibosanga bariko bararonka nk'ubu hari intambara. Nimba mu gihe c'intambara uri kubironka a $10 le kilo par exemple, nakaroro ntanze par exemple si cobalt iri kuri canke coltan basa kilo ni $10, hari amahoro ushobora gusanga yari $50. Rero ivyo nituze turatwagwa n'ama emotion cyane nk'ivyo, ahubwo ikibazo hariho izindi nzira zo kugikemura, ari izo nzira kumbure nshobora kuzivugira ariko zariho twirengagije uza turasamazwa nabo abanyamerika bategura ivyabo, ariko natwe nk'izi peuple za kano karere tufise izindi mipango yacu, izindi karata zacu. Rero ego Amerika se nibo maître y'isi, ariko natwe mu burere turimwo twadukwiye kwa maître w'uburere nyene tukabuganza gusumba ko ariko bababwira ko memize. Ariko birababaje kandi niyo reality hari umurongo vyo dukora n'ivyo tugenderamwo bisa neza yuko ariko baratuyobora, c'est eux qui tirent les ficelles ku ruhande rucanke ruriya, c'est eux qui tirent les ficelles. Rero quand twisanze mu gihe twisanze ariho uri heje ariko ari watira les ficelles, urumva neza yuko ibintu bigenda uko bishaka. Ako tukiri ngaho nyene ijanye na diplomasi hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'igihugu ca Kongo, ubona ninde yasinze uwundi?
ku rubuga rwa diplomasi je novuga yuko Congo yavyigenjemo neza kuko kubwibwa ivyigenzamo neza kwayo nuko amakungu vyaba Congo yarazungurutse isi yose kabisa isigura ico kibazo ihari ku buryo vyaciye bibananira kugumana le même langage bari bafise ubwa mbere araho ubona bahinduye langage bakoresha kandi muko guhindura langage bakoresha n'u Rwanda wayibonye na wonyene barava kuco bari bifutse uwe bavyemanga ku mugaragaro amenya rero nico bituma ubu ntitangara urumva ministre des affaires étrangères w'u Rwanda yemanga gukorana M23 umukuru w'igihugu cabo akavyemanga ivyo biva kuyo succès diplomatique Congo yagize igakontrenya malgré za puissance nyene ko zitarakura ukuboko kuri kiriya gihugu bagire zitarakura ukuboko ariko ikaba kontrenya basi guhindura langage ça déjà c'est un bon début mais n'impingira cari ndende kubona Congo ikijyana diplomasi yaragishoboye kubona u Rwanda ubu umvije umukuru w'igihugu cyabo arahindura imvugo ati hamwe twaje kurondera aba FDLR ahandi turondera ibi ahandi bakamaza atari ingabo zawe ziri muri Congo akavuga ati ntavyazi be kubwawe kubona ikijyana diplomasi ubu Congo iri imbere gatoya tuvuge ko umuti w'u Rwanda na M23 uburi kukiko ubundi umuti w'u Rwanda na M23 uko je ndabibona à un moment donné naho duhate Amerika yogerageza guma itira les ficelles de deux côtés bishobora kuzorangira bino bintu bibaye nabi ni gute ego womenga u Rwanda kwirengagiza kuba ivyo Congo ivuga ngo ruke execute ico Amerika isavye gusa ico Congo ivuga umengo bafunze amatwi ntibagomba kumva nta bisabo vya Congo bagomba kumva womenga ico bumvira ico Amerika isavye bagishize mu ngiro nimba Amerika ivuze ati rekura Uvira babavuye nimba Amerika igize uko babavuye ariko à un moment donné kuvyo nibaza jewe à un moment donné Congo ishobora kurambirwa n'igihe intambara imaze ugasanga intambara irahindutse ishobora kurambirwa nuko n'igihe bishobora kumara ikarindira yuko haba retrait des troupes bikayinanira kwihangana hama ibintu bigahinduka ibindi kuko ari ukuntu abantu bakunda kugomba gusuzugura igisirikare ca Congo. Igisirikare ca Congo ego ni igisirikare cabaye fragilisé les années 96 qui ariko c'était pour un but cabaye fragilisé ariko rero naho cabaye fragilisé mwizi ntambara kigenda kirahitiramwo buriya ahe bavuga ati la guerre était un bon maître mais c'est le sang coûte cher. Izi ntambara zigenda ziraba ego ni zibi ko zibatwara abantu zibatwara uburyo bwinshi haba impfu nyinshi haba impunzi haba amakatastrophe menshi atandukanye ariko ubundi izo ntambara nyine nizo zigaruka dans un autre sens zikubaka igisirikare kuko ku mayesheke bagiye baragira bibatuma gusubira inyuma bakisuzuma nkuko kwisuzuma kwabo niho haca havamwo kwiyubaka rero gushasha narigiya ubu atambargo ibariko naho ubona umenye igisirikare ca Congo kiriko kiramonta en puissance kimonta en puissance hariho urugezo rero bashobora kuzogerako bagasanga Congo ya indi bahora bita igisirikare giciriritse kiri hasi basange cabaye ikintu atamuntu ashobora kurwanya hano mu karere basange yabaye force irodutable atanomwe ashobora guhangana nayo rero jewe ivyo je suis perspective kw'ico kintu ko gishoboka iki ndabona neza ko intambara ibandanije imara igihe kirekire ishobora kuvamo ikintu kibi ntawe vyifuza ko intambara ntigera iba nziza ariko ibaze igihe kirekire ishobora kuvyara ikintu kibi cyane hano mu karere. Murabizi ko intambara iminsi yose yamari jeu d'intérêt urupfu rwawe iri Ngoma ubona ari inde rwa avantage hagati y'u Rwanda na Congo? Bon, pour le moment vyoba biri twoba tugize conclusion iri active nkuko nagomye ndakubwira ariko mu mwanya w'ubu nyene kubiriko biraboneka
Congo umenga iri muri avantage kuko ça hausse le niveau ya morale des troupes sur le terrain kandi biravyura kandi niveau ya confiance abanyagihugu baca bakorda igisirikare cabo n'abategetsi babo, mais dans un temps il est un peu plus élargi, mu mwanya wundi w'imbere niho rero utahura si on avait raison yo kwiyumvira uko ou bien si on a été dupé. Rero ugiye kubiraba ivyo nakubwiye muri jeu d'échecs bakiguha agapyon kikajya wakoma amashi kariye, ariko ari gihe ukayo ugasanga wari umutego uyemo ugasanga wewe uriye kamwe ariko utakaje butatu. Rero ivyo novuga ko il est un peu tôt kugira tugire conclusion il y a ku kintu nk'ico, mais jusqu'à maintenant umuntu yapfuye nyine porte-parole yavuye, c'était une figure emblématique mu wo muhari. Rero kuba yapfuye ni ikintu ciza, yishwe n'u Rwanda cyangwa yishwe na Congo, yatanzwe n'u Rwanda, yahebwe n'u Rwanda cyangwa wamuhitanye wese ko biri kose, kubavuga ati ni nguvu zivuye ku muhari wa M23 ko biri kose. Wiringoma apfuye hari nguvu zitakara ku mugabo wa M23. Umuntu apfuye, umuntu nk'uyu muvugizi hariho niveau ya muhari koroka. Burya ahega umushefu iyo bakubwiye ati iyo ugombye kwica inzoka uyica umutwe, uhere kuri Wiringoma ejo ukumva nakaragiye, hirya ejo nakaragiye, erego muhari mu gupfufuko nyene. Simpaka umara bari hasi, rimwe na rimwe hari gihe usanga bari abo hejuru batanu bo hejuru baheze ivyo munsi babipfuye. Nuko rero ni igiti mu ucicira neza ucicira imizi. Turi mu gihe Donald Trump mu vyo aheruka gushikiriza mu ntambara avuga ko yarangije, yashize muri ntambara ya Congo ko yarangije kera. Tuvuge ko urufu rwa Wiringoma ari nyisho ya Donald Trump kugira ngo arangize intambara ya M23. Oya, Wiringoma ni iki? Ni ikirega abazusanga tumukakamishije cyane. Eske Wiringoma apfuye n'intambara ya M23 yagaze. Yaba urupfu rwiwe koko bariko gwari guhagarika iyo ntambara, akabazo numva kari kuba kari gato cyane barinda gushika Washington. Oya, nibaza yuko Trump yaye no president wo mugwizatunga ujya araba amaintere wewe kubimuraba gera mu mwanya, nibaza ko yaragize success yiwe no ntiyaronse. Baramusinye ivyo bamusinye, baramusedera batezwa kumusedera iherejo canke hirya yejo. Nibaza yuko avantage yiwe nuko vyomara umwanya muremure cane, ntayo yahejeje. Ariko n'oublions pas iyo ni discours politique, mais sur le terrain ni nka kujya wumva ngo ivyo muri Ukraine twayirangije, eske irahera ntiba birahera, biba biraho nyine ibibazo biraho, ariko ahubwo gusa w'igikorwa aba yatumwe ujya wowe aba yagejeje. No ntibamusinyiye ahategeza bazocukura ntibisubirwako, aho bacukura bazocukura bizotwara imyaka ingahe. Nibaza ko igikorwa ciwe cari co nyene kuronka ama concession minière, hari shanje yo mutekano wa Prometa mu ico gihe navyo ashobora gufata nimba ari mu mwaka umwe bakuramo kanaka kugira uryohere ugiriya muntu abone ko akazara ariko atacuri kurakora. Byo kwica Wiringoma si byo bihagarika intambara, si ce n'est pas la fin ya M23. Wiringoma n'umuntu ashobora gusubirizwa. Nibaza ko n'ubu we baza baronse ubundi muvugizi ko biri kose nyuma y'amezi ane ntimuzoba mukimuvuga. Turi mu gihe nkuko watubwiye ati kubijyana moral ku rubuga abasirikare ba M23 barashobora gutakaza gatoya moral, ariko turi mu gihe mu vyasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika harimo kuva muri Uvira no mu masezerano bakava mu buce bumwe. Uvira M23 yaravuye, ariko ugiye kurabaho Wiringoma yafiriye muri Rubaya na hantu hari imari nyinshi cyane. Ugiye kuraba n'ahandi hose gifise haba za Bukavu na Goma, urabona ko iri ahantu hameze neza cyane mu bijanye n'ubutunzi. Mbega ku bwanyu tuvuge ko M23 kubona itagomba gusubiza ivyo bibanza bindi
ata mugambi ifise yo guheba intambara ya Kongo. Bon, ugerageje kuraba aho ingoma yapfiriye mu mwanya umwe biragaragaza yuko hariho échec sur terrain bariko baragira. M23 Ego, hariho échec sur terrain bariko baragira kuko Rubaya kandi hariho pression ibariko. Ubundi hajye nyene hari Rubaya harimoho Etats-Unis yasinyiye ko ayizocukura. Ego no munsi aho M23 nimba yari hari u Rwanda ariko bariko baracukura, ariko nimba w'ingoma hapfiriye hajyaye ni nk'ikimenyetso, ni nka ndavuga gute, ni nka mise en garde Etats-Unis meze nk'iyirungikiye dufate u Rwanda ubira mu gihe ubiravye mu ruhande rumwe, ariko kandi umuntu kugira umwicire go mwicira ahari, ni kuvuga niho yarari kumburi yaba yarahandi bakumwicira ahandi, ne kubona apfiriye hajya birafise ico bisigura. Ariko nivyo nagomye ati ne tirons pas de conclusion hâtive, tuzomenya ivyari vyinyegeje inyuma, tuzomenya ukuri kw'ibi byaraye bibaye. nakubwiye ko Rubaya hari amamari menshi cyane, ariko n'ubu ubona ko M23 itarahava. Ku bwanyu iyi ntambara ya Kongo hari icizere ko izofa ihagaze, ngo nuko Trump yabifashe mu minwe? Oya, kuba hariho amabuye y'agaciro none bariko barayimba aja mu Rwanda, amayava mu Rwanda aja n'ubundi rega yashikira ayo mabuye, yashikira boss mukuru nawe ari we Etats-Unis. Rero ni mchezo wa ndani, ni mchezo wa ndani, naho ndababwira ati turindirire. Ubundi kubwiza ukuri bagombye Amerika ibigombye bavuga ati M23 tubabwiye va muri Rubaya, nta ntambara yorinda kuba nkuko wabibonye Uvira, kubabwira ati vaho ntituhabashaka, hari intambara yabaye, nta gace na kamwe M23 irimwo Amerika ibishatse ko bakavamwo batokavamwo, wokavamwo atani imigwano ninze kuba. Ibindi migwano bibanza kuba biya n'undi mukino, n'umukino wa politiki kandi w'urwego rwo hejuru, si ibintu batahuzwa n'ama emotion. Nje bituma ngoma mvuga ati urupfu rw'uwo muntu ntihagire abantu baba emotionnel cyane, agira iki, haba hari ikintu kiri inyuma. Intambara zabaye kandi nababwiye ko intambara ari jeu d'inter, kazitana abantu kandi zihitana abantu. Ku bwanyu muravye ibishobora gukurikira urupfu rwa Ngoma, ashobora kuba ari amahoro cyane M23 igiye gusura kwikomeza ku yindi poem? Poje kuvyo mbona yuko M23 ishobora kwitwaza urupfu rumwe mu ndongozi zayo, uwo muvugizi wawe yapfuye, kugira bategure ibi na biriya, kikaba nka justification y'ivyo bimirije gukora. Kuko ubimenye buri bitero cyose umwe ashobora gutera ntanavyemange ko biteye, umwe akageza undi wa VSS rofe, ubundi nawe akavuga kwa kundi. Rero mwico gihe bo nkiyo ishobora kuba pretext bashobora kuavansa basigura ibikorwa bindi byabo biri imbere. Muri byo muriko muradushikiriza hamwe murerekana inguvu Donald Trump afise, ahandi mukerekana inguvu Rwanda rufise, ariko vyongeye nta nguvu cyane muri ko murerekana z'igisigara cya Kongo. Mbega ku bwanyu igisigara cya Kongo nta bushobozi bufise gifisa cyo kwicisha drone indongozi yari yo yose iri mu kubutaka bwacu? Izo nguvu barazifise, ariko sinireba ati ko igisigara cya Kongo nta nguvu gifise, kirazifise. Nkuko nabikubwiye, c'est une armée en puissance, bivuye kw'iyo myaka yose bari bamaze bari mu ntambara. Ni igisirikare cyo cipanga cyane kandi ku muvuduko munini. Izo nguvu ntibashobora kuzibura. Nkuko kutazibura kwabo, nakubwira avuga ati umenye yuko abariko barakinira hajya ahantu n'abantu batambikije habiri, ni Amerika za Israel ziri ngaho,
zerekana ko ziri kumwe na Kongo ariko zisanzwe tuzi ko ziri kumwe no Rwanda naho na makenga yanje nagumye ndakubwira ahagaze naho sinavuze ati Kongo nabwo ifise inguvu canke uriya ni wafise inguvu gerageza kukwereka yuko ari umukino w'umugabo umwe ashikiye abagwana babiri ahagaze nk'ubangurukanye ariko arashigikuriye kandi arashigikuriye uwo muntu niwe adeside intambara imara umwaka umwe imara imyaka ibiri imara imyaka itatu abuze ihagarare umunsi umwe irahagarara nawe ati avuze ati Uvira ntiyagwanirwa ntawe uhagwanira rero naho ndabubwira nayo mayeri ahari ubundi FARDC irafise ubwo bushobozi ariko kugira isange yagize success muri nkene izo bitero by'izo drone bien que bifise izo drone kugira igire iyo success hariho couverture yo hejuru n'izo renseignement uba yazitanze kise yuko akizitanga kuri FARDC adashobora kurara abwiye n'uyundi kubera bigaragara yuko n'umugabo umwe kandi ahagaze ku mpande zose rero aho naho ngoma yabubwiye ati FARDC à un moment donné ni hajya nje ndakubwiye ati à un moment donné si intambara itwaye igihe kirekire FARDC ishobora kuzohindura imikenyuro caho ugasanga nizo za koro zose zasiranyiriye zirenze ko hama igakora ico yategerezwa gukora. Turi mu gihe u Rwanda rwavuze ko rufise ivyo rukorana na M23 kubona u Rwanda rufise ivyo rukorana na M23 aho bakora batanguye gufa tuvuge ko u Rwanda rutagifisha inguvu zo guproteja abo guyumvamo uretse kutakigira inguvu zo kubaproteja u Rwanda ruriko ruraba contre erega ubundi yo no muri jeu d'échec iyo urashobora kuba uriko urakina n'umuntu ariko uko ariko arakina ariko akinisha pion ziyo bikagukontrenya wewe guseda gusacrifier pion yawe mais c'est lui qui t'a contre sacrifier pion yawe bien que ushobora gusanga uyisacrifier nawe mu gutegura ikindi mais contrainte yavuye kuyo rero Rwanda naho bishitse tugasanga nigo gwaramusacrifier mais gwabaye contrainte kuvuga hariho pression iruriko itarupermeta gukina canke kugenza intambara uko go gwayishaka kugenda cyangwa ko gwayitegura rero naho we nagomba ndabwira Congo irafise success sur terrain mu mwanya mais kugiye kingana gute cyangwa kurugero rungana gute ariko tukiri ngaho hariho n'abariko baravuga bati ubwo u Rwanda canke Paul Kagame ntariko arakuramwe abakozi biwe kamwe kugira ngo ino ntambara nkuko Trump avuga ko yayirangije izohere atagira umwagiriza canke ngo amutere mu gihugu ciwe ko yamuhenze byose ni ibintu bishoboka nabikubwiye ikintu cyo gusacrifice abantu canke ico ni ikintu bazi cyane Kagame ico nico ciwiwe arakizi pe ico arakizi sinibaza yuko botinya no kubasacrifice nabo bandi ariko nico bituma kandi uretse wewe si wewe wenyene muri politiki ivyo ni ibintu bikunze kugaragara araho nagomye ndabubwira ati ubundi tuzomenya ukuri nyezina ku rufu rwiwe mu minsi iri imbere makanika vyaravuze ko ari igihugu cy'u Rwanda camurashe na drone mu nyuma ariko vyongeye kubona nimba Kagame ubu ariko arasacrifice kuramwo umwe muri kino gihe ino ntambara hamwe M23 yotawuri karatakare nishobora kuvamwo intambara ya M23 iteye u Rwanda oya mu ico gihe umva ibyo bintu bishoboka erega ikidi M23 n'u Rwanda nawe kweki wewe ntimuvuze murumva M23 nk'abantu bapara M23 sans le Rwanda naco bari kabisa rero na kimwe mbona mu M23 yogera igahindukira igatera u Rwanda est-ce que so bari ngabo z'u Rwanda zigiye gutera u Rwanda iyo option nishoboka ko aho umengo ugira ba dissocier M23 n'u Rwanda n'umuntu iyo option nishoboka uti nta M23 nta Rwanda byose ni Rwanda asha n'u Rwanda kabisa hamwe Kagame bari kwarakuramo abakozi biwiwe iyi karata ubona igana he igana nuko kumbure
hamwe vyoba ari vyo ariko sinibaza ko vyoba ari vyo, vyoba bigana hamwe kuri kimwe wari uvuze ati Trump yarivuye ko intambara yirangije, aho muri ico gihe bari ya ntambara iriko irarangira nyene irangira muri izo nzira, ariko reka tubirindire ivyo, nibaza ko bitaragera muri nkeni iyo option, turindire iminsi iri imbere niyo zotubwira ibiriko birakuba niyo ibintu bija. Naho supposition ishobora kuba ari fausse, hamwe iyo supposition yoba ari vrai, Kagame akaba ariko arakuramwo abo abamukorera muri M23, ibijanye n'urubuga rw'intambara bo bimenyereye, biba ryari, biba bigeze kuri etape yahe, biba bigamije iki? Uko biri kose, si le Rwanda veut se dissocier niyo M23 ubundi ubwayo ihagaze kuri ziya ndongozi zayo nkenke nyene bavuga ko bavukiye muri buriya buce bwa hariya. Rero si kuri we avuga ati abanze elimine yabo oye yobikora hama akazi kwirutira mu nyuma, kwa kubaye gusa no kurangiza ikibazo bo bavuga ati ego narakora narabafashije nabagize iki, ariko muri politike n'ivyo byose birashoboka. Me n'uwo mwanya siniko ndabona ko coba ari ico kibazo nyezina ko iyo ari yo nzira ariko birafata. No, nibaza ko hari ikindi kintu, aho ikindi kintu kiracakirirwa ko neza ariko kiriho, ariko hamwe iyo option nkuko bivuze yoba ariyo, c'est un moyen aussi kurangiza intambara nkenizo. C'est un moyen kurangiza intambara nkenizo, nuko ukura wica imitwe yabo uvuga ati ukurikiranye aho biyo bari mu gihe uvuga ati ntibizokongera gushika ngo bagaruke, kuko uribuka ko hari igihe M23 igeze gutsindwa bahungira Uganda, abandi baje basaba bari organiza hagaruka babandi nyene bari bagicuriye. Mais cette fois-ci vyo bigaragara hamwe ari iyo nzira uvuga yo bari, ariko je ntakeka ko ari yo bari garagaza nkuko yo bari amahoro ko mure yo bagarutse ya mahoro ashoboye kuzoramba, ariko je reste pessimiste kwiyo nzira ko ishoboye idashoboka mu mwanya wa kubu. Turi mu gihe ariko zishoboye twiyumvira mu gihe drone ikubise ahantu hari indogozi zibiri zikomeye z'umuhari, ahantu hari lieutenant colonel na general, umuvugizi n'uri charge n'ama operation, ubwo irya drone yatewe Wiringoma na General Makenga ntiyari ifise umugambi wo kurangiza M23 kwe? Ugiye ko biri kose ni himera gumye ndakubwira ibihe biri imbere nivyo bizotwereka impamvu y'iyo operation yabaye, hamwe n'uwayikoze rero n'uwarifise mu kuboko kunini kurekure. Ibihe biri imbere ibizokurikira iyi operation yabaye nibyo bizotwereka yuko hari mu kuboko bw'u Rwanda ugomba kurangiza kiya kibazo bibariro na Amerika cyangwa ko bitari bari. Ibizokurikira ariko iyi operation njo tubagoya ubwira ati turindiye kubigiye kuba hama tubone gutangwa kuronka ama conclusion. Mu vyaranze intambara kahise karatwereka CNDP ya Laurent Nkunda ingene vyaheze, aho twumvise ngo Igisenyi ngo niyo yahungiye afatiwe mu Rwanda n'ubu ni yakiri. Ubwo M23 ntiyagabiye Kagame kugeza naho afata ingingo ati reka nkuremo kamwe nkurikiza amategeko ya Mutama Trump. Iyo mugabira gute ino iyo bari Kagame agiraga bigo n'ingabo ziwe ko none ingabo za M23 ari arabiyo erega n'abashatse iyo yabakuyemo ko niwe aba naziya ndongozi mubona niwe azicungereye umutekano, none ni uwo mugabira gute? None atanze coordonate ati raba Kinshasa mukora kantu. Uko biri kose nta nzira nimwe mbona yo uwo mugabiramwo yabashatse, ari Kagame abishakiye wenyene bajya ziya ndongozi za M23 nta n'amasavye mutwara ko uwatari wacungereye ninde, rega ziya ndongozi zo zicungerewe n'ingabo z'u Rwanda. Rero force speciale zabo nizo zimucungere, no mwico gihe turavuga ko ari ingabo z'u Rwanda zagabiye umukuru w'igihugu cabo, sinibaza ko ari iyo nzira birimo. Uturufu rwa Wiringoma ni Kongo inesheje u Rwanda, ni igisigara cya Kongo inesheje u Rwanda. Tubirindiye nuko tuba dusera abasozera. Umwaka usigaje amezi 10 kugira tusozere nimba atari 9 kuko kw'icumi na ukwezi kwa gatatu kuma tugushikire. Abakurikirana kino kiganiro basigarana iki
botahura iki mu bijanye n'akarere umwe wese yokora iki mu vyo ashoboye kugira ngo ahari umutekano bandanye usasagara. Bon, amahoro n'umutekano mu Burundi kubitwerekeje mbona amahoro n'umutekano asasagaye ariho akwiye hama karere ujya ibikorwa nye vy'ugarukana amahoro ga nivyo nyene rimwe na rimwe hari gihe usanga kugarukana amahoro niyo ntambara bikenewe ibiganiro birakenewe mushikirano birakenewe rero kufi umuntu akora mwese agerageza gukora amahoro aha nawe urafise umuganda uri kuraterera amahoro abandanya aboneka mu karere mugerageza kugaburira abantu ukuri kw'ibiko biraba kugira boye guhabwa ibinyoma binabiriya rero umwe wese byabashoboye agerageza guhagarara mu murongo mwiza akitaho no kumenya ibiriko biraba n'ibihugu biriko biraca n'ibihugu bikeneye nivyo mbona hanini novuga hama tukaguma dusengera kano karere kacu no bihugu byacu kugira amahoro aboneke ko nakubwiye intambara ntigera iba nziza nta muntu n'umwe intambara ibera nziza surtout ko harabangara haraba bimfuvyi abandi bakapfakazi se n'ibihugu birabahombera hambavu y'inyungu abana bari bashobora gukuramwo ariko ubundi intambara ifisa bihomvye. Ndagushimiye cyane nyakubahwa Dion ryari iteka ridasanzwe nuko nizere ko n'ikindi gihe nitwahamagara muzotwita tuzora cyane nuko reka ndabashimire ndabashimire mu byo murimwo murabana natwe shimira abantu bose bafasha kanya barana natwe kuri micro jewe nyene juste gale que for ça que Black Machine Black dans camera mwitu umusaza ndabwira ati baba Salavista nyaramba amahoro nyaramba umutekano nyaramba karere gatekanye ndabwira ati baba Salavista urahushura umushuro hushura none.